Чыл сай чайғының пастағы кӱннерінде Ағбандағы администрацияның улуғ залында городтағы таланнығ палаларны сыйыхтапчалар. Пӱӱл сыйых аларға 2021 ӱгредіг чылында пӧзік чидіглерге читкен ӱгренҷілерні хығырғаннар. Аарластығ сыйыхтарны Алексей Люмин 15 палаа читірген. Полған на олған чахайахтар, махтағлығ пічіктер паза ӱнетін Ағбанның 90 чазына иділген конвертте ахча алған. Пу ӱгренҷілер город, республика паза Россия синіндегі олимпиадаларда, конференцияларда, марығларда чиңіс тутхан ӱчӱн мэр премиязына турғысханнар. Ідӧк мында спорттаң паза искусствонаң айғасчатхан ырҷылар паза хоосчылар таныхталғаннар. Ӱгретчілер, тренерлер, устағҷылар полған на лауреаттың пӧзік чидіглерін толдыразынаң чарыдып махтааннар. Алексей Люминнің сӧстерінең, пу ӧсчеткен тӧл городтың таңдағызы, іҷе-пабаларының махтанызы паза республиканың сабланызы. Мынаң мындар тохтабин алынзар ла парарға, улуғ чидіглерге чидерге лауреаттарға чахығ пирілген. Надежда Боргоякова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.